Nah, jadi hari ini kita kada betangisan. Nah, itu dia. Hari ini kita santai aja. 15 tahun, bro. Jadi pengusaha dulu, pian. Balum itu, balum pengusaha, Kak. Itu masih bedagang loh. Iya, maksudnya bedagang lah. Jadi 4 SD tuh ulun belajar dah menjaga kasir. Buat mengasir kan rami lo kayak Kelas 4 SD lah mengasir lah. Iya. Sampingan dari gaji tuh ulun bejualan sepatu Docmart. Kayak kuitan melajari anak bejalan. Iya, iya. Kada mau lo langsung, ulun ini segala sesuatu tuh pasti minta izin lo kita nih ke kuitan. Walaupun ini usahanya usaha kita. Sekali lagi kita take di hari yang sama dengan si lawan si Selebeo tadi, makanya kostum Auk masih sama, bro. Kali ini Auk sorangan pulang di Skakmat. Suka-suka? Nah, jadi lulu semua pian-pian, ente-ente, lau-lau semuanya. Buhan imak-imak berataan, hari ini lawan siapa, Auk? Lawan siapa? Lawan Kak Oleha. Namanya siapa, Kak? Aisyah Nur Solehah. Nah. Jadi, Bre, hari ini sidin di Skakmat pulang, semalam tuh kan di studio sebelah. Nah, jadi hari ini kita kada betangisan. Nah, itu dia. Hari ini kita santai aja. Kita membahas masalah ya sedikit motivasi gasan anu lah, berusaha mungkin, Kak lah. Iya, bujur. Siapa sih Kak Oleha nih? Manusia. Manusia, bujur. Bujur. That's right. Jadi sidin nih, Bre, aku jelaskan dulu nih. Model anu lah, energi kita ini model sudah terkuras dulu kan. Iya, bujur. Semangat, semangat. Jadi sidin ini, bro, salah satu pengusaha kebaya kah lah? Abaya. Abaya. Gamis, gamis, gamis. Gamis di Martapura. Martapura. Gamis binian. Lakian ada? Kadada, binian aja. Pengusaha baju-baju muslimah gitu kah lah. Bujur. Nah, itu, Bre. Jadi sidin ini ada bisi usaha yang menjual berbagai macam kebutuhan. Kayak gamis, kayak kerudung lah, kayak Ya, tas jua ada. Atasan ada, sandal ada. Selawar. Ada. Nah, semuanya. Semuanya ada. Tapi binian. Binian. Nah, itu dia. Jadi, kayak apa handak tahu lebih dalam? Nah, ini saatnya kita skakmat sidin. Itu. Pertanyaan pertama. Mulai berusaha tahun berapa, Kak? Dua, kalau hanya beusahanya itu dari umur 15 tahun. 15 tahun? 15 tahun, lulus SMP. Jadi umpat abah lo tuh dulu begawi wadah sidin. Tapi lawas kelawasan kayak 2-3 tahun tuh kita tuh pasti ya bepikir lo, sampai wayah apa kita nih umpat kuitan. Mulailah jadi reseller kawan ulun. Habis itu memasangi lo, jadi reseller tuh kan kada harus bermodal, cukup memasang produknya aja. Ini mulai kayak affiliate mun wahini lah. Iya, bujur. Tapi itu bejualan, Kak ai. Kalau affiliate kan kita dapat sampelnya gratis. Oh, kayak itu. Iya. Terus? Jadi habis itu misalnya ada orang mesan, hanyar mesannya wadah kawan ulun. Sampai akhirnya abah ulun ini membawai ke Jakarta, ke Tanah Abang. Nah, dari situ ulun becari-cari gamis-gamis, atasan. Dapat lo, bejual lah di Sekumpul tuh. Rami, melihat rami lo, pas habis Covid tuh, bepikir ulun, kenapa kada beulah brand sorong aja, becari konveksi sorongan. Akhirnya dari situ merintis. Sakalinya rami, padahal cobaan ja. Tapi orang tuh sudah tahuan lo, sudah ada brandnya, maksudnya tuh sudah tahu pasarnya yang bejualan nih ini, kayak itu nah. Karena sudah dapat masuk pas pian jadi Iya, bujur. Reseller tadi itulah. Oh, berarti sudah pas awal pian reseller itu sudah rami jua lah. Rami, alhamdulillah. Bejualan kerudung bahari ulun tuh. Macam-macam pang. Reseller. Sandal, sandal rami jua, Kak ai, waktu itu. Kerudung lawan sandal. Kerudung, sandal dulu ulun. Hanyar baju, maambil wadah kawan ulun. Itu 2000 berapa tuh, 15? Kalau sandal itu pas ulun umpat abah ulun tuh lo, kayak sampingan tuh, Kak. Sampingan dari gaji tuh ulun bejualan sepatu Docmart. Docmart tuh kayak Oh, tahu, sepatu tahu lah pian yang bawahnya tuh sol karet. Nah, itu tuh bahari rami banar. Ulun ambilnya di Bandung tuh. Bejualnya di BBM. Wih, zaman BBM. Ya lo, rami banar maandak status atau beulah grup bahari tuh. Terus tuh lo di buhan olshop di, kalau kada salah di Banjar nih kada tapi ada olshop di IG. Lalu beulah ulun IG yang khusus bejualan, sakalinya rami bejualan sandal tuh. Habis sandal tuh Sandal, sepatu lah. Sandal, sepatu yang Docmart tuh, Kak. Hanyar tas. Itu bejualan tas. Ya umur 15 tahun tadi. 15 tahun, Bro. Jadi pengusaha dulu pian. Balum itu, belum pengusaha, Kak. Itu masih bedagang loh. Ya maksudnya bedagang lah. Bisa sudah becari duit. Belajar. Ya, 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 ya. Ya, lo. Mbahnya. Iya, bujur. Ya, mbahnya, mbahnya. Habis itu lo apa, habis bejualan tas, tas tuh ulun banyak banar rugi karena pasarnya tuh ulun kada nemukan kalau nya kita bejualan nih jar urang tuh misalnya seurat lo rami. Nah, di situ ulun tas kada terlalu rami banar. Lalu ulun bejualan baju kawan ulun tuh, fotonya dari inya. Lalu ulun pasang, misalnya ada yang handak dari ulun tuh hanyar ulun mesannya wadah kawan ulun tuh. Kaitu. Kawan pian ini beulah tas? Kada, inya bejualan baju. Nya kan dari tas tadi kan ulun kada rami jar ulun lo. Lalu bejualan baju, bajunya tuh dari kawan ulun. Kaitu. Lalu reseller pian nih. Iya, ulun reseller inya. Tapi reseller ini kan tipis. Tipis, tapi kan kita kaliannya. Lawan kan itu kita kada bemodal jua lo, Kak. Iya, kada harus menyetok barang lo, cuman masang foto dari kawan ulun aja lo. Kaitu dahulu tuh. Bintu memoto sorang kada jua. Kada jua, kan kita tinggal pasang aja. Iya, iya, itulah gunanya HP, guys ai. Gasan bejualan. Bejualan, guys, HP. Bujur. Mun kada menghasilkan, kada usah bisi HP. Bujur. Iya, kada komunikasi jadi urang kada HP. Oke, itu lah. Iya. Basic kuitan, kuitan. Kuitan ulun tuh dasar pedagang pang, Kak ai. Pedagang. Heeh. Keduanya. Kalau mama ulun tuh lebih ke kos-kosan gitu. Apa itu namanya? Properti lah. Nah, properti. Ih, main. Tapi pengusaha keduanya lah. Iya lo. Properti itu pengusaha jua lah. Iya, berusaha jua maksudnya. Tapi kan kada kelihatan loh. Kada, maksudnya kada profesional, kada di misalkan di Kada becungul pemerintahan, kada. Nah, di, iya. Di profesional tuh dia tuh yang begawe digaji gitu kada. Kada. Oh, emang basic berarti turun. Pedagang. Ulun mulai lagi sekolah dasar katuju bejualan. Apa yang jual sekolah? Ulun tuh bahari, waktu abah tuh kan pernah membuka minimarket di Sekumpul Ujung tuh, nama minimarketnya tuh Minimarket Matahari. Sebelum menjadi toko ulun nih minimarket dulu. Oh, kok kada ngau lah? Lawas banar, Kak ai, sudah ulun aja kelas 4 tuh. 4 apa? 4 SD. Waduh. Jadi 4 SD tuh ulun belajar dah menjaga kasir. Buat mengasir kan rami lo kayak Kelas 4 SD lah mengasir lah. Iya. Mantep. Belajar yang tit tuh kan rami lo. Bahari yang betembak tit tit. Oh, jadi imak nih mainan kalah. Amun urang tuh bermainan, mainan aja tuh yang halus-halus, imak nih bujuran lah mainannya. Harus bujuran. Tit tit bujuran. Sampai jua pang disariki kuitan, "Bapa ikam kenanakan menjaga kasir." Kan rami lo jadi karyawan tit tit gitu. Iya, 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 iya. Rasa bermainan aja lah. Iya, bujur. Habis tuh apalagi yuk? Habis tuh maanu gas bisa jua ulun. Pangkalan gas. Menjual. Iya. Kada, ulun bejualan gas jua bahari. Abah ulun, ampun abah ulun maksudnya. Tapi ulun yang mengelolanya. Gas LPG 3 kilo tuh kan rami lo, Kak. Iya. Nah tuh, abah ulun tuh bisi dua pangkalan. Di Tanjung Rema lawan di Sekumpul. Oke. Jadi ulun tuh yang mengelolanya, yang menulis laporan, rapat, misalnya ada rapat tuh ulun jua. Rapat? Iya, ada rapatnya. Oh, ketemu, dikumpulakan misalnya ada perubahan peraturan kah, kayak itu. Oh, itu umur berapa tuh? Itu mulai Kelas 4 SD jua? Kada. Ngeri banar kelas 4 SD. Kada, itu sudah umur berapa, yo? 17-an tuh sudah. 17 tahunan lah. Ya. Berarti pian kelas 4 SD ke 17 tahun tuh, Bang? Itu menggani abah aja tuh. Ketuju tuh kena umpat ke pasar. Abah tuh ada bisi toko emas di pasar. Jadi umpat menjaga di pasar jua. Kasir jua? Melihat ti pang, umpat berduduk. Kan rami lo melihat orang bejualan tuh. Iya, iya, iya. Sampai anu 17 tahun tadi bejual gas. Gas. Habis itu? Habis itu sambil maanu gas lo, apa namanya? Jadi reseller kawan ulun tuh. Itu berlanjut aja tuh ulun bejualan apa aja. Mulai umur 17 tahun tuh? Inggih, ulun sempat jua beulah wadai. Apa? Lain beulah sih, menjualakan wadai. Apa tuh yo yang warna hijau begulung tuh? Dadar gulung? Lain, Kak, yang bolu begulung. Itu pernah jua itu kawan ulun bisi acil, acilnya tuh bejualan itu. Jadi ulun besubuhan hari lawan kawan ulun tuh ke Banjar maambil pesanan orang tuh, bekendaraan tuh. Banyak lah dibawa. Lumayan. Siapa? Paling banyak pernah. Bisa 20. Oh, kada muat aja berarti di kendaraan. Tapi kan bekendaraan binian lo. Sorang? Kajal. Berdua. Berdua lawan kawan ulun inya membawa. 20 tuh. Inya ganal kah bolu yang si ini. Iya, tahu, tahu. Bolu-bolu gulung lo. Iya. Yang si ini 20 nah. Kotak. Nah, iya tuh. 20 biji. 20 biji. Berarti siapa tuh di kendaraan lo si ini? Pokoknya ulun berdua kayak itu munguti. Muka belakang. Pokok muka belakang ya. Diandak kan kalau Scoopy itu kan di muka, kalau maandak lagi. Gitu. Itu berapa lawas bejual wadai? Itu setumat aja. Ya kan ulun ketuju membawai kawannya guringan di rumah tuh nah. Ikam apa kebisaan ikam? Ulun tuh ketuju menakuni kawan kayak itu. Jaka ikam nih bejualan ini, jar ulun. Oh. Karena aku masarakan, ketuju ulun gitu. Dasar ada darah-darah dagang lah. Ketuju bedagang pang. Iya. Sebujurnya. Karena udah handak kepikiran lah dulu tuh handak jadi pegawai ini, pegawai ini. Handak, ulun cita-cita ulun adalah dokter sebujurnya. Pada saat? Kenanakan. Pada saat kenanakan, berarti pas SMA kada ada mikir handak jadi dokter lagi. Kada ada lagi. Kenanakan tuh pas bila tuh, umur kelas 4 SD? Apa? Umur kelas 4 SD kah kanakan tuh yang cita-cita dokter tuh? Iya. 4 sampai 6. 4 sampai kelas 6 tuh handak jadi dokter. Habis SMP? Realistis aja tuh, bedagang aja gin sudah. Kada sawat berarti lah handak apa kuliah di kedokteran gitu, kada. Kada sawat, Kak ai. Sedih lah. Handak nangis. Kada, tapi karena kan dari dasar itu hikmahnya ya lo. Pendapatan pertama pian berusaha seorang nah, berapa? Pernah? 5 juta. Pertama kali. Itu ulun bejualan yang Dokmart tadi. Ulun bermodal sejuta. Bulan kedua atau ketiga kah yo rasanya dapat 5 juta. Habis itu ulun ampih. Kenapa? Kenanakan lo kah bejualan. Itu umur 15 tahun. Iya, dapat duit nih padahal nih. Duit. Himung kayak tuh kan? Himung lo. Habis tuh bahari tuh ulun tuh paling kada kawa dituruti bejualan tuh. Kan kalau nya wadah kita ini saya rame dituruti Iya, iya, lo. Iya, iya, bujur, bujur. Ulun tuh kada kawa bahari tuh dituruti. Kayak mantah tuh nah, aduh ada pesaing. Koler jadinya lo. Ampih ulun. Sudah dapat duit jua lo. Ganti pulang jualannya kayak itu ulun. Iya, nang kerudung tadi pulang. Iya, kerudung, habis tuh baju. Kerudung tuh disamai urang pulang tuh. Kerudung tuh kada di, kayak maksud tuh banyak lo kah resellernya. Reseller yang bejualan tuh pasti banyak lo. Sampai akhirnya ulun berpikir pas baju, baju tuh sempat kayak ulun dituruti yang model ulun tuh, tapi ulun berpikir misalnya mental aku sarik dituruti orang, ya kenapa? Itu kan membuka rezeki orang lo sebujurnya. Ya jadi ya sudah ai. Jadi jangan takut Jangan bersaing, ya jangan bujur. Menjadi Malah kita perlu bisi pesaing supaya kita semangat. Nah, semongko. Ya lo. Setuju, setuju kayak. Jadi dengan adanya pesaing itu malah berkembang pemikirannya lah. Iya, jangan ada pesaing lalu kita tuh lemah. Kan kayak itu lo. Balik, balik pikirannya, cara pikirnya balik. Bujur, bujur. Pernah rugi lah pian ya? Pernah. Kenapa tuh? Itu semalam tuh maulah baju anak lo. Sekalinya ulun tuh beulah terlalu banyak stoknya. Sedangkan ini kan sistemnya coba-coba lo masih, belum tahu lo pasarannya. Oh, nafsu kah? Ya, bujur kayak handak perfeksionis kah urang tuh. Jadi misalnya setiap model tuh harus mengeluarkan anaknya supaya couple moms and kid. Padahal kan orang kada setiap hari lo nukar baju anak. Dari situ ulun sell. Nah, dari sell tuh kan pasti berugi lo kita. Kayaknya tetap beulah kena tuh, tapi kada sebanyak semalam lagi stoknya. Semalam tuh kayak beratus-ratus tuh nah, Kak, sekali beulah tuh setiap ukuran tuh berapa kayak itu. Makanya kada kerasaan kan stok anak tuh kan halus-halus lo, baju anak tuh kan halus. Jadi lipatannya tuh halus lo, ulun kira tuh kada sampai 5.000. Iya, kayak itu Waktu sekali. Melihat nang biasa aja. Iya, yang ganal. Yang ganal lo. Dapatnya kan yang halus. Tumpukannya kan kada kerasaan yang anak tuh. Iya, iya, karena halus teh lah. Iya. Padahal HPP-nya sama jar pian lah semalam ada yang Sama HPP-nya lawan yang ganal. Karena di wadah ulun tuh konveksinya behitungnya tuh per pola, Kak. Lain per kain atau ukuran. Jadi Per polanya apa? Per pola tuh ya per picis. Upahnya. Oh, kada per anu lah. Kada yang per meter, kada. Ya, kisahnya tuh jadi sawat kawa anu tuh, Kak. Maksudnya, pian tadi kan awal bejual apa, jadi kasir dulu kan, 4 SD. Habis itu sawat gas jua. Ya. Habis itu sawat Dokmart jua. Habis itu apa lagi tadi? Habis Dokmart kerudung. Ya. Habis kerudung? Baju. Baju kawan dulu nih. Iya, kawan. Habis tuntung reseller baju tuh. Reseller, hanyar dibawai abah. Ke Jakarta. Ke Jakarta. Jaka ikam tuh kan rami bejualan, kenapa kada langsung ke Jakarta? Umpat lah lawan abah ke Jakarta. Ah, ambil lah. Maambil tuh awalnya tuh kan brand orang. Maksudnya tuh barang yang ada di Tanah Abang tuh nah. Iya. Tapi kan namanya barang Tanah Abang tuh selain kita kan masih ada lah orang yang bejual. Iya. Ya lo. Iya. Jadi ulun tuh handak beulah, kenapa kada beulah brand sorong aja supaya model tuh cuman wadah aku aja ada. Lawan harganya kita kawa memurahi. Karena ulun lihat harganya tuh masih tertinggi, Kak, kalau kita menukar pulang tuh. Di Tanah Abang. Oh. Gitu. Jadi habis itu hanyar pian mencari anu penjahit apa segala. Konveksi, ya. Konveksi itu lah. Kebetulan ulun tuh ada bisi kawan, partner, kan ulun sudah berlangganan wadah inya nih. Nah, ulun pandiri inya kawalah beulah wadah ikam. Kawa gitu. Jadi tamu inya tuh menurut ulun kayak baik banar pang. Tuhan tuh menamuakan lawan orang-orang yang mau apa yo meulah kita tuh berkembang. Kayak betul kan bayar bedudi lah kayak itulah kan. Kada. Oh, kada, santai. Santai. Kalau kada ya kan? Kawa kan nukar kainnya badahulu. Di Tanah Abang. Kada, wa di pabrik inya. Nya ada bisi kawan bepabrikan tuh jadi cash. Oh, jadi membayariakan kain dulu. Iya, tapi kadang-kadang inya mau minjami barang. Si yang Yang kawan ulun tuh, misalnya tuh minjami barang tuh yang jar pian tadi, bayarnya badudi. Iya. Mau, tapi ulun tuh kayak takutan tuh nah, Kak. Jadi harus bemodal pian lah. Bemodal lah. Pertama kali nih pian yang gasan ke konveksi itu modal berapa? Setelah baju itu pang, setelah baju selesai, hanyar tuntung. Apa hanyar dapat totalan, hanyar bayar. Berapa tuh pertama kali tuh? Pertama kali tuh berapa yu lah habisnya tuh sekitar 50-an bisa. Oh, kencang juga lah. Kencang kan ulun berapa model, Kak? Kada satu model aja. Wani maksudnya tuh nah, wani jua pian ba. Kada tahu kenapa yu jadi wani tuh nah. Kenapa? Ini sekira orang-orang tahu nah nyaman. Kayak apa yu? Kayak apa yu lah? Mungkin efek percaya aja kalau lah. Percaya pasti payu bejualan tuh. Yakin lah. Hakul yakin nih habis nih sukses pokoknya dah kada ada lagi. Karena kan kalau ai kena ada orang seragaman kah? Sekalinya bujuran ada orang seragaman. Kan orang tuh bisa ada acara mendadak, pasti mencari yang handak seragaman yang ready stock lo, kolar PO lo. Jadi datang ke toko pas ready barangnya, jadi kada PO lagi. Kayak apa kisahnya sampai betoko tuh pian, awalnya kan reseller nih, kada bisi toko. Nah, toko tuh kan ampun abah. Ada toko halus di muka awalnya, tokonya tuh halus banar kai di muka. Ukuran? Berapa yu? Kayak ini lah. Ukuran anggap Ukuran apa nih, Kak? Anggap 4 kali 4 meter lah. Nah, ya. 3 kali 3 meter lah. Halus banar pokoknya baju tuh kadada yang begantung, cuman dipatung aja satu-satu. Dipatung begantung satu-satu aja. Ya, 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 ya. Rasa mustahil pang lo dipikir-pikir kenapa jadi kawa sampai stoknya tuh beribu-ribu tuh nah. Ulun aja sampai ini kayak setiap masuk toko tuh perasaan toko tuh bahari halus banar, kenapa jadi beganal? Dengan pian modal 50 juta tuh toko tuh hibak sabak banar tuh karena halus kan? Kada, awal tuh ulun dikit banar, Kak. Ulun kira yang modal ulun bekonveksi tuh, yang toko halus tuh ulun 5 juta aja. Oh, jadi pian pas buat konveksi ini sudah ganal. Ganal. Yang sudah yang jar ulun kan di Tanah Abang dulu tuh kan sudah mulai rami pasarannya. Ya, ya, ya. Yang ulun betoko halus tuh ulun masih kayak mengambil di sini-sini aja di Martapura, beluman tulak ke Jakartanya. Oh, tapi pas pian tulak ke Jakarta sambil jalan jua mengambil reseller sambil Ya, bujur. Kayak itu. Itu tapi sudah yang ganal lah, yang Sudah ganal. Tokonya sudah nang kayak wahini. Itu sesudah yang mana yang Yang pian berkonveksi awal. Sudah kayak wahini. Sudah ganal tuh. Kayak wahini. Itu sudah jalan. Kayak wahini kah sudah? Oh, emang sudah kayak itu. Kada seganal itu. Inya kayak toko ulun tuh sebujurnya satu aja dahulu tuh, besekat. Abah nih kada kawa melihat anaknya tuh kayak berkembang tuh lo. Diganali sidin. Oh, gitu. Support system. Banar abah tuh. Oh, Maka sidin tuh menggawinya tuh Kan betukang lo. Ya. Sidin tuh menggani jualan tukang-tukangnya. Oh. Jadi umpat jua begawian yang becatuk. Sidin tuh pertama kali, aduh, handak nangis pulang ih. Eh, ini bukan segmen nangis menangis. Ini bukan segmen nangis. Jadi lo sidin tuh beulah lemari, lemari rak baju tuh sehari semalaman aja tuntung. Karena sidin sorong yang menggawi, mencatuk-catuk, menggani tukangnya tuh. Begadang, sekira begadang sidin lah. Begadang sidin sampai subuh tuh pang sidin menggawiakan. Jadi ulun datang sudah tuntung karena sidin tuh kayak himung lo melihat anak tuh mau berkembang kayak itu. Pian pang habis itu bejualan, pian tuh jual sorang lah atau langsung bekaryawan kayak itu? Ulun awalnya, Kak ai, besorongan, terus tuh kan ulun hamil, hamil si anak pertama. Jadi abah ulun tuh kan kada purun lo lawan parut-parut bejualan. Saking sidin supportnya tuh mencariakan anak buah gasan ulun menggani ulun di toko, dan yang menggaji tuh lain ulun, abah ulun. Saking sidin tuh Support system bujur. Banar. Banar, banar, banar. Eh, makanya lawan kuitan kalah ya. Iya, bujur. Iya, iya. Sampai wahini bekaryawan bujur dah pian atau masih abah kam gaji? Kada. Oh, kada. Awalnya sidin tuh listrik dibayari sidin, anak buah dibayari sidin. Kan sidin tuh melihat lo perkembangan anak nih kayak apa, kawakah sudah bayar anak buah, bayar listrik. Akhirnya dilapas sidin tunggal gimitan. Kayak kuitan melajari anak bejalan. Iya, iya. Kada mau lo langsung jalan ikam, kada mau lo. Iya, bujur. Kada mau, abah tuh betuntun dulu sidin kayak itu. Oh, ini sudah pian sorang. Berataan ulun. Operasional pian sorang. Nggih. Berataan. Berapa anu banyak karyawan? Dikit aja, Kak ai, ulun beenam aja. Beenam lah. Lumayan jua tuh. Dikit kan, kada bepuluh-puluh. Tiap bulan mikirakan lawan listrik jua, banyu jua, segala macam ya lah. Apalagi bulan puasa mikirakan THR kan pian ya lah. Iya, bujur banar. Kami ini patuh mana naik THR aja menunggu kan. Iya. Iya, iya, beenam lah. Beenam, Kak. Tapi biasanya bulan puasa ada tambahan-tambahan. Ada tambahan ulun biasanya tuh. Sampai berapa? Satu sampai dua. Oh, berarti delapan orang. Iya, kan kada mungkin kita kerja rodi dong. Iya, kasihan, iya, iya. Anak urang. Iya sih, bujur pulang pian. Karena pasti anu lah peningkatan biasanya. Peningkatan kalau nya bulan puasa. Di fashion nih. Pasti tuh kalah. Pasti. Oh. Jadi karyawan pian ini binian berataan? Binian ada, paman apa, paman-paman gitu maksud lakian yang khusus di gudang, karena kan di gudang misalnya ada seragaman yang ganal tuh sidin lo mangkatakan atau barang datang kah sidin. Kayak itu. Pian ini lebih aktif di mana gerang? Bejualannya offline kah, online atau? Aktif keduanya, Kak ai. Keduanya? Nggih. Berimbang? Imbang. Oh, kalau lebih condong online kada lah? Kada. Tapi di online berarti rame jua? Di online rame. Nah, kayak apa tuh tiap hari pian? Pengiriman berarti atau apa? Pengiriman. Tapi ulun lebih ke itu, Kak. Ulun tuh lebih ke agen. Jadi apa yo, membagi dulu lo ulun nih. Kan mempost tuh dikirim ke grup, buhan agen tuh maambil. Ya lo? Ya. Sudah. Jadi misalnya pengiriman tuh sisa stok yang sudah agen apa? Yang penting tuh kita sudah menjuali buhan agen, sisanya tuh gasan kita aja lagi kayak itu. Itu diambil oleh ekspedisi kah? Kada, buhan itu pang pengirimannya pang. Buhan anak buah pian mengirim ke Oh, kada, buhannya datang ke toko. Iya lo, diambil ekspedisi lah. Iya. Oh, kalau emang mangkati pulang ke itu, ke apa? Ku buhan mengirim ke J&T-nya. Mbah, halo. Kada kekiriman ya lah. Jam kerja lah pian, Kak. Anak buah tuh. Jam kerja tuh kayak maksudnya, Kak? 8 jam sehari gitu. Oh iya, besip. Oh, besip. Besip. Operasional jam berapa, Kak? Kita jam 9. 9, shift 2-nya dari jam 3 sampai jam 9 malam. Oh, 6 jam. Ya, 12 jam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 jam aja lah. Iyalah. Ya, lo. 9 ke 9. Iya, tapi itu dibagi lo. Jadi dua shift, iya, 6 jam, 6 jam. Mantap juga. Kedepannya handak kayak apa pian nih? ANS. Ini kan brand sorang sudah nih dari yang dulu bejualan. Oh, ini sorry, oh ini masih bejualan ampun orang lah kan? Kada. Murni seberataan tuh. Paling ada mencampur-campur sedikit lah. Sedikit lah. Melengkapi aja supaya nyaman lo orang datang lengkap kayak itu. Oh, betitip orang kah tapi Kada, ulun menukar. Brand orang masih. Kada, kada, maksudnya tuh yang di-rebrand, Kak. Oh, produksi orang pian, anu, tetap intinya setokoan tuh isinya ANS. Iya, kayak itu. Brand pian ANS loh. Iya, iya. Nah, kedepannya pang handak kayak apa? Kedepannya handak makin maju. Kan ada nih brand lokal jua lo yang masuk-masuk sampai ke New York, pian tahu. Handak ulun, Ka ai. Handak itu. Handak banar. Sampai di titik mana nih pian mempelajari dong berarti? Balum pang, masih belajar lo. Caranya udah tahu? Balum. Oh, kada tahu. Pian tahu kah? Cuman ulun belajar jua nah. Sama ya, kada tahu jua. Maginnya ya ulun ini. Tapi intinya ada brand kita lo, lokal tahu lo yang sampai ke New York lo. Tahu. Sampai Itu keren banar. Keren banar pang, gokil pang itu. Tapi cabangnya jua banyak banar kan seluruh Iya, iya, Indonesia. Bujur. Nah, cabang pian nih kayak apa nih? Ulun dengar-dengar pian kada handak. Oh, ulun nih belum dapat izin dari abah. Ulun tuh handak, Ka ai. Apa nih, buka cabang? Buka cabang. Terus? Karena abah nih kan melihat ulun rami di agen lo, Kak. Agen nih kan ada di, misalnya tuh di Kandangan, di Balangan, satu kota tuh satu. Ya. Jadi Kandangan, Balangan, oke. Jadi kan sama aja membagi jua. Oh, kayak sama itu aja dengan cabang sebenarnya. Iya. Malah kada bermodal membangun. Bujur. Kayak itu. Bujur lo. Bujur jua pang, tuh masuk akal pang. Jadi lebih baik kita satu tapi kayak itu. Tapi di luar pang, di Jawa mungkin di mana-mana ada. Handak ulun. Ada reseller ulun. Ulun pernah mengirim sampai ke Papua. Wow. Beda harga lah. Apanya, Kak? Beda harga. Kada, sama. Sama ya? Sama. Ekspedisinya paling lah beda. Ekspedisinya aja yang menanggung ongkirnya sejuta lebih, 1.500.000 kalau kada salah. Sekilo. Kada tuh ganal paketannya nggih. Sampai ke Brunei, Malaysia, Singapura. Wah. Sampai ke luar negeri dah? Bujuran tuh admin ulun packing. Reseller? Orang berjual lagi. Itu orang kita yang tinggal di sana atau? Orang Malaysianya, jadi bahasa Malaysia pang. Wah. Be-video call nih, yang video callnya. Wah, mantap jua sampai. Jadi pakai bahasa Malaysia pang kita tuh pandir. Pian pandir? Wah, Admin ulun. Oh, admin pian. Oh, makanya admin ulun tuh pintar-pintar. Admin. Bisa banyak bahasa berarti sidin lah. Bahasa Apa, Singapura? Singapura. Kalau Singapura tuh nya masih bisa bahasa Indonesia, Ka ai. Singapura, Malaysia, Brunei. Brunei. Brunei bahasa apa? Rata-rata buhannya tuh kayak translate Google tuh nah. Oh, bahasanya bahasa teks anu lah. Iya, jadi kan kayak resmi banar tuh lo bahasanya. Karena lewat chat lah. Tapi amun lewat video call mampus kada kawa be-translate-translate. Ah, kawa, Kak. Oh, mahadang. Yang Malaysia semalam tuh video call, inya tuh takutan jua kalau pina penipuan kah. Terus pang sambil translate gitu lah. Kada, ya kan kalau Malaysia tuh kan bahasanya bahasa Melayu, kayak bahasa kita jua. Masih sangkut-sangkut lah. Iya. Ya lo. Kan gitu. Admin ulun nih kan ketuju jua buhan Malaysia jua lo. Oh iya. Kan ces jua lah admin. Keren, admin tuh bujur dikit tapi pintar-pintar. Semua admin bisa bahasa. Iya, ada buhannya tuh dasar bagus-bagus pang di toko tuh. Pintar-pintar. Nah, sampai ke luar negeri ujar ulun dengar habar pian sampai me-endorse-endorse. Iya kah? Me-endorse apa, Kak? Me-endorse artis ibu kota. Sebujurnya tuh kayak lebih meyakinkan customer aja pang. Awal pertama kali pian me-endorse, nah, tahun berapa? Kita banjir tuh 2020 ras. 2021. 21 ah. Nah, 2021. Pertama kali pian me-endorse kada mesti artis. Oh, kada mesti artis. Banyak pang, Kak ai. Yang paling pertama kali. Ulun kada ingat lagi, bujuran nah. Apa? Selebgram lokal atau apa? Itu kawan ulun sorong, nya tuh selebgram. Lalu pian julungi baju, pian bayar jua. Ya kan mau dibayari, dahulu tuh endorse tuh gratis, kada ada be-fee. Iya, kada kawa. Bujuran. Kada kawa ini. Ya kan wajar wahini. Oh. Kan nya menjual jasa lo. Iya, wajar lah. Supaya apa namanya? Supaya apa? Kan sama-sama butuh. Iya, lo. Itu pada Buhannya intinya. Jua ada masa ya kita jua butuh. Lawan kan kreativitas buhannya tuh Harus dihargai Nah, dong. Itu dong. Iya. Nah, terus tuh kan sampai kisahnya pian me-endorse. Jadi ANS me-endorse artis ibu kota. Itu boom banar pang waktu itu. Kayak, hah? Baju 150-an dipakai artis gitu nah. Nah, kayak apa tuh kisahnya? Kok bisa pian berpikir dulu? Itu bujur-bujur kayak ulun kan bepadah nih lawan abah lo. Ulun nih segala sesuatu tuh pasti minta izin lo kita nih ke kuitan. Walaupun ini usahanya usaha kita karena kan berkat doa sidin lo kita nih kayak ini. Bujur lo. Berkat Bujur doa lo, kuitan. Guys. Iya, Kada iya. mungkin lo kita berkembang sampai saat ini misalnya kada kuitan. Apalagi sampai kuitan mensupport banar tuh masa kita kada tahu diri misalnya apa-apa kada bepadah lo. Iya, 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 iya. Jadi ulun bapadah lawan abah, "Bah, misalnya ulun pang, Bah, me-endorse bubuhan artis, boleh lah?" "Kada membuang-buang duit lah ikam." Kan orang tuha kan Ya, old pemikirannya lah. Kayak maksud tuh beda loh lawan zaman sidin dahulu kan kada endorse-endorse payu banar. Iya, iya, iya. Ya lo. Terus ya, Pak? Jadi ulun kisahkan, ulun tuh, Bah ai, handak meyakinkan customer supaya orang tuh berpikiran kalaunya baju 155 ribuan ini masih layak dipakai. Karena kan kalaunya pikiran orang selintas tuh kan baju 155 ribu tuh kayak apa gerang kalaunya dipakai. Ya lo kan kita berjualan ini perlu testi lo. Iya, iya, bujur lo. Bujur, bujur, bujur. Kenapa kada artis aja langsung testinya? Kalau artis tuh kan sudah bungas kan terkenal lo, kayak itu. Lebih meyakinkan ke customer aja pang lawan membuktiakan kalau produknya Kalimantan nih bagus sudah kayak itu nah. Layak di Bujur. Iyun ya Allah. Iya. Itu pada saat itu situasi pian penjualan lagi turun atau lagi naik? Saut terpikir ke artis kayak apa gitu? Sebujurnya tuh lagi turun pang, Kak ai. Pada saat turun, lalu pian berpikir, Gila lo, gila lo kayak itu tuh. Lalu berpikir untuk mengeluarkan Dana. Dana sebesar itu gitu lah. Gasan artis untuk harapannya menopang penjualan lagi. Iya, tapi dasar bujur pecah banar. Habis itulah. Habis itu pecah banar. Ini pang sekarang pian ada rencana hendak endorse lagi lah? Ada. Sudah dikirim. Wow. Sorry nih lah, amun boleh spill pang. Rahasia. Berapa digit sih sebenarnya? Rahasia. Kada kawa, guys. Dia menghubungi ke Ada, ada, ada. Manajemennya. Manajemennya lah. Kada langsung DM Instagram kayak itu. Oh, dari kawan ke kawan atau inisiatif pian sorang menghubunginya? Ulun sorang. Mencari-cari manajemennya. Iya, gitu. Ulun sorang. Oh. Kayak agak itu tuh sebujurnya ide tuh muncul kayak apa yo, Kak? Ulun tuh kada kawa, Kak ai, melihat misalnya nih lo kan orang berjualan apa aja tuh pasti ada di fase turun. Jar orang tuh kayak apa pang pasarnya sunyi. Nah, ulun kada kawa kayak itu. Kayak setayuhnya kayak orang tuh ulun kada kawa. Ulun harus memikirkan jalan keluarnya nih kayak apa, kayak itu. Itu jiwa pengusaha ya lo, Kak. Karena misalnya setayuhnya kayak ini pang sudah. Ya lo. Iya. Jadi kita memikirkan kayak apa jalan keluarnya nih. Apalagi rezeki itu ada aja sudah ngatur ya. Iya, iya. Ya, bagi sebagian orang itu benar ya. Bujur, bujur. Tapi kita mungkin kurang pro lah ke situ lah. Ulun tuh pro aja sih, tapi kan kalau bisa diusahakan lebih cepat, kenapa tidak? Nah, Lo bujur lo, guys. That's it. Ya, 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 ya. Makanya pian selalu, selalu pikir solusi, solusi, Iya, solusi. Ulun mencari solusi terus. Lawan ulun tuh kada supan kayak bilanya ulun misalnya buntu banar nih. Kan banyak kawan ulun berjualan baju lo, kayak brand-brand kayak itu jua. Ulun tuh kada supan menghubungi kawan ulun tuh. Maksudnya tuh bertukar pikiran. Kan orang tuh kadang ada lo kayak gengsi nih, kelihatan yang lagi sunyi kayak tuh misalnya. Ulun kada supan. Oh, amun sebagian orang kan menutupi kesunyian itu. Menutupi lo, mun ulun tuh kalau pina kita bekesah nih dapat jalan keluarnya. Kan kita sama-sama mencari jalan keluar lo. Iya, iya, iya. Kayak itu. Dengan kawan yang sama sejenis. Iya, bujur. Ini mudah-mudahan lah ya lo ke depannya kawa sampai go internasional lagi. Amin. Berarti amunnya pian apa namanya sudah sampai ke Brunei, Singapura segala macam tuh, itu reseller lo, Kak? Orang berjual lagi tuh apa, Kak? Iya, iya, iya. Reseller lah. Iya, harusnya ya, Bang. Reseller, seller penjual, re lagi again. Nah, ya. Iya, jual lagi. Nah, itulah pokoknya. Reseller ya. Berarti kan secara apa namanya, amun dengan pemikiran pian tadi tuh ya lo, ya udah berarti pian bisa cabang situ. Ya kayak itu aja. Sampai wahini? Tanpa ya kada mengeluarkan modal lo kita. Iya, iya, iya. Sampai wahini lah pian ke luar negeri itu mengirim. Terakhir semalam 2024. Akhir. Itu Malaysia. 2004 apa 2025 awal kayak itu nah. Oh, hanyar aja. Hanyar aja itu ke Malaysia tuh. Bekodi-kodi tuh pian kirim jua. Lumayan ganal tuh, Kak ai. Jadi stoknya wajar aja masih ada nih, iya, mungkin lah. Kena ada pulang mungkin Singapura. Ada. Intinya masih komunikasi lah lawan tuh orang. Masih, masih. Inya tuh dapat kontak pian di mana? Di Instagram, Kak. Oh. Ulun kada paham jua sih kenapa Keren banar pang. Di label pian tuh ada made in Indonesia-nya gitu. Balum, rencana handak ulun tambahi jua. Wah, itu lo. Siapa kayak Keren lo. Ada lah rencana pian bikin baju kan nih, baju pian tergolong ujar habar tuh murah. Nah. Tapi kada murahan lo. Wes. Kada dong. Iya lo. Kada. Ada lah pian terpikir baju dengan spek pian tapi pian packing dengan yang mewah luar biasa. Pernah kah ulun kaitu. Pian jual larang. Soalnya ulun ni kada pemurunan pang handak bejual larang tuh, kaya apa yu, Kak? Yang penting udah bujung aja lah. Iya, karena himung aja melihat orang Senang makai, makai produk gitu. Iya, itu aja. Jadi pernahnya maksudnya kayak apa pernah? Kayak gamis printing kan kalau di luaran tuh harganya 300 ke atas, ulun kawa bejual 150. Wow. Yang kayak Setengah harga lebih loh. Dan itu sudah bujung pian tuh. Bujung tapi dikit, tapi ya kada apa-apa kan, ulun himung orang makai produk ulun. Wow. Kesenangan ulun di situ, kan kesenangan orang beda-beda lo. Iya sih. Tiga setengah lah. Kawa jadi 300 jadi 150-an. 50% bedanya. Lalu mungkin orang di luar tuh berpikir pang kayak lah, maksudnya di yang 300 itu tadi ya mungkin beda jua lah atau apa gitu. Iya, iya. Kada paham jua. Makanya ulun handak meyakinkan kan bahwa produk pian bagus aja dan makanya me-endorse buhan artis, buhan selebgram kaitu. Berapa kali pian me-endorse yang ibu kota sudah? Rancak. Rancak. Dari 2021 tuh ada beberapa artis, kada seikung aja gitu nah. Di tahun 2021. 2022 ada? 2022 ada. 2022 tuh, Kak ai, followers ulun tuh sebujurnya sudah 148. Sekalinya ada lo, Kak, musim IG hilang. Ya. Hilang. Kena nih. Hilang. Apa pang? Munnya orang kada pintar membulikakan tuh bisa stres banar pang. Bujur lo. Ya. Tapi ulun beulah IG lagi. Emang kada Hilang lagi, sampai 20K hilang lagi. Sampai ketiga kali ini IG ulun yang keempat kali. Yang tiga sebelumnya tuh hilang pang? Hilang. Kada diurus. Kada kawa dibulikakan. Sudah ulun urus tapi kada kawa dibulikakan. Wah, kacau. Kayak kada paham itu IG-nya yang kayak error, inya musim, Kak ai. Berapa kali kawan ulun banyak banar yang IG-nya hilang tuh. Wah, kayak apa tuh, stres pang tuh. Tapi ulun bulikakan amunnya dasar rezeki aku kada kemana. Itu guys. Bujur guys. Itu guys. Jadi selain jadi owner kita harus kuat iman. Iman pang intinya Ya lo, lu sebujur. Mun kada kuat-kuat iman ya nang sedikit rabah bongot ya lo. Nah, Mun lakian itu pang. Mahayal di muka teras. Nah, iya am biasa. Kenapa? Lawan kopi ya lo. Iyun. Jadi tiap tahun ada, Kak, artis itu yang pian endorse? 2024 tadi kada ada pang. 23? 23 ada. 22? Ada. 21? Makinnya ai 21 itu. 20? 20 tuh belum, Kak, belum, maksudnya tuh belum terpikir handak me-endorse. Oh, karena kada struggle-nya kada terlalu dalam mungkin lah. Oh, 2020 tuh paling kayak endorse yang buhan kawanan. Tapi inggan selebgram Banjar nih gin nah sudah bagus banar. Sip banar adalah. Sebujurnya ibu kota tuh gasan meyakinkan aja. Ya, ya. Paham lo, meyakinkan maksudnya tuh apa yuk, baju murah aja bagus guys dipakai artis gitu. Iya, iya. Artinya kan kawa masih dipakai. Iya, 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 iya. Dulu kan pian berpikir pada saat turun ya lo pian endorse. Ternyata worth it. Nah, wahini kan kada mesti turun pian panggil orang itu. Iya. Iya lo. Ya, ya, ya. That's it. Ini sekarang berarti paling lumayan lawas sudah nih kita bapander, Kak ai. Inti sarinya aja dulu, kada usah terlalu dalam karena kebanyakan yang dibuka. Iya. Pesan pian nah gasan bubuhan. Pulang ya saya kita. Aslun. Gasan bubuhan apa, Gen Z kah atau kawan-kawan di luar sana yang handak mulai usaha nah, Kak? Dimulai aja dulu, jangan tapi berpikir, "Ah, kayak apa kena misalnya aku kada payu yo." Kan banyak loh pikiran yang kayak itu, kayak itu tuh. Mulai aja dulu, misalnya buhan ikam belum mencoba, jangan menyambat kayak itu, kena jadi doa maulah. Yakin aja payu lah. Yakin. Karena bilanya orang ada berjualan pasti ada yang menukar, guys. Mun anu pang, Kak, mun orang kada bermodal? Ya jadi reseller. Jadi join reseller ANR. Nah, itu bro, itu bro. Jadi semua tuh kayaknya ada solusinya kayak itu namun di hadapan pian nih kalah. Masya Allah. Iya kan maksudnya orang kan kadang nyaman aja nyambat ke anu pang ada modalnya pang. Sekarang kan Kada perlu modal, hubungi beliau. Jadi reseller ANS aja, guys. Daftar, selesai. Tinggal pasang foto, misalnya ada yang mesan. Iya. Yang penting jangan Jangan koler, karena kebanyakan orang tuh koler gin. Ya kan kadang orang tuh, harapan orang tuh sekali masang langsung ada yang menukar loh, Kak. Iya. Padahal kan harus beberapa, ulun aja beberapa kali masang waktu jadi reseller tuh, berapa kali masang apa? Foto produk. Iya, foto produknya kawan ulun tuh. Kada ditukari orang. Maka ada yang sebulan tuh sekali aja ya orang menukar. Sebuting pulang. Sebuting, guys. Percayalah buhan ikam. Ulun betoko di muka tuh. Sebuting ya? Sebuting. Wih. Bujuran, Kak. Itu apa yang pian rasakan tuh, Kak? Maksudnya kan, ya pastilah kada langsung payu kayak itu ya lo. Itu pang ujiannya, itu pang prosesnya. Nah kan orang melihat ini, Kak, sekarang pian Kan orang melihatnya pas sudah kayak ini. Iya. Kada tahu pas ulun bekendaraan, ulun pernah bejual kerudung waktu itu lo. Ulun andak free ongkir. Jadi ulun antarakan bekendaraan ke rumah orangnya tuh, di muka rumah orangnya tuh. Behujan, bepanas ulun antarakan. Ulun pernah di titik itu. Wah, ini kan orang melihatnya ulun sudah kayak ini. Iya, udah setir bulat, nyaman nah inya gini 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 jadi ya lo. Nah makanya kisahnya itu tadi, Kak, bahwa kada serta merta sebulan buka langsung rame. Iya, kan harapannya semua orang kan sebulan buka langsung rame. Kada. Lawan kan bejualan nih guys, ada naik turunnya loh. Buhan ikam jangan mengharapkan naik terus, tapi harus bersiap pas turunnya jua. Kenapa jadi sedih? Terbawa lah. Kada. Jadi maksudnya bersiap gasan turunnya tuh kayak apa tuh, Kak? Kayak bersiap pang mental. Kan Nah. bujur loh, Kak, Ya, kita ya, tuh kan misalnya lagi turun, mental kita tuh kayak Aduh, aduh, aduh. Aduh, takutan banar ih, kayak apa ini? Apalagi ulun nih orangnya panikan. Makanya jar ulun, kayak apa caranya mencari solusi kayak itu. Ulun kada kawa stuck yang pasarannya sunyi, dasar sunyi, kada kawa. Kada kawa ya, kada rezekinya jar ya Allah. Kada kawa. Lawan misalnya buhan ikam nih lagi, misalnya lagi turun lo, jangan terlalu banyak nonton yang makin mengutani, paham lah? Kayak apa tuh? Maksudnya tuh banyak nih yang di, misalnya banyak yang di PHK. PHK massal itu kan kita jadi panik lo. Oh. Kayak apa bejualanku, kayak apa bejualanku. Orang masalahnya daya beli akan turun. Nah, tuh kan tuh Overthinking. Overthinking. Ulun sempat soalnya, tapi ulun pikir-pikir terjadi ja balum. That's it. Bapak memikirakan Iya sih. Stres sorangan dong. Baik kita menikmati masa sekarang. Gampang banar pang bepandir. Padahal tuh tangis-tangis jua ai semalam. Kada ada sebujur. Ulun tuh dahulu, semalam tuh sempat kayak overthinking. Kan ulun kan wahini kan banyak loh, Kak, berita-berita yang daya turun masyarakat pembeli tuh kayak apa. Daya beli masyarakat. Ya, ya, itu daya beli masyarakat turun. Jadi kan kayak kita tuh panik loh, padahal kan itu belum terjadi. Iya. Bisa jadi orang belum gajian kah, kada tahu lah orang. Iya, iya, iya. Apalagi ada isu semalam 2025 akan ada anu aja apa, ekonomi apa semalam tuh ya? Gelap. Gelap. Ah, itu ulun dikutani abah ulun. Ulun dikirimi sidin, Kak ai. Memang kayak betul. Makinnya ulun panik kan kuitan yang mengirimi. Iya, iya, iya. Takutan banar, guys ai. Pokoknya admin ulun tuh pokoknya melihat banar tah ulun menangis di toko tuh. Oh, jadi pian terpikirakan? Terpikirakan itu tahun 2024 padahal, belum 2025, tapi ulun kayak terbawa takutan sampai melihat beritanya tuh gelap jar. Aduh, kayak apalah, kayak apalah. Ulun mikirakannya tuh kada cuman ulun, amun ulun insya Allah kawa aja. Ulun mikirakan anak buah ulun nih kayak apa. Gitu loh kita nih. Iya, iya, iya. Setuju. Satu sisi ulun kada handak melapas buhannya, satu sisi kayak apa tetap mempertahankan di tahun 2025 yang Jarnya gelap tuh ya lo. Itu. Tapi faktanya kan kada sengeri itu. Sengeri itu. Kayak Covid semalam. Ya. Ya lo. Ya. Kayak apa penjualan jar? Turun tuh. Itu sebujurnya, Kak ai, kada turun. Pas Covid tuh. Kan banyak orang belanja online. Ya, ya, ya. Makin online lah, makin Makin online. Ulun tuh parnoan banar pas Covid tuh. Orang handak masuk ke toko ulun tangati. Kak, mohon maaf, ulun cuma melayani offline. Itu sebujurnya agak merasa bersalah pang ulun. Menolak. Menolak rezeki. Iya. Cuman panik lo, Covid, orang Metek. Kayak itu loh, semalam tuh beritanya. Iya, bujur. Tapi pada saat itu naik kah turun kan? Justru pas Covid tuh ulun kawa endorse buhan artis. Naik karena naik. Naik. Tunggu dulu, ini kontradiktif nih. Jadi pian main endorse itu pada saat grafik turun. Iya, turun kan Pas mana banjir, mana Covid, ya kada? Iya, habis itu endorse naik. Naik. Ya berarti Kak pada saat itu posisinya turun dong pas Covid. Iya, iya, turun. Turun dulu. Turun dulu. Habis itu baru naik. Naik, ya. Tapi daya tarik, daya belanja orangnya tuh tetap pang menurut ulun. Tapi kada yang naik banar tuh nah, Kak. Maksud tuh masih stabil. Stabil. Ya, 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 ya. Oh, nah intinya itu jangan overthinking dulu kayaknya. Iya, menguras energi kayaknya. Baik buhan ikam pikirakan kayapa caranya dapat duit. Iya. Menguras energi pang kayaknya kan. Baik mikirakan wahini aja, guys. Apanya tuh? Bahkan masa wahini yang dipikirakan, jangan overthinking. Oh iya, jangan masa depan. Iya, yang penting kita asik bejualan aja dulu. Kena-kena, ya itu urusan kena. Kawa aja bepikir pulang lo. Ya, ya, ya. Kayak itu. Mewakili bubuhannya, nah paling yang bertanya masalah usaha nih lah. Problemnya tuh salah satunya modal. Tadi sudah dapat solusi pakai cara reseller ke sidin. Daftar kada bayar-bayar tuh lah. Kada. Tuh, kayak apa sistemnya tuh, Kak? Cuman bepadah aja, Kak, ulun handak jadi reseller. Kena dimasukkan admin ulun ke grup. Oh, kada ada syarat apa-apa? Kada ada. Syaratnya tuh cuman men-share barang aja. Ah, itu kan kadang ngalih loh men-share, tapi kadang ada orang yang koler men-share tuh atau kada terbuka grup kah bisa jua. Ya, intinya insya Allah kalau kada bermodal, ya modal kuota lah lawan kemauan. Ya, bujur. Lawan itu nah, Kak, daya tarik kita tuh saat kita itu kayak apa yo lah. Misalnya kita mempost aja lo, kurang lo lawan kita menambah caption, guys ini cantik banget gamisnya gini-gini, beda lo. Nah, kayak itu. Jadi berkreatif. Iya, iya. Lawan terlihat niat kada niatnya berjualan tuh di situ juga kan. Iya, bujur. Iya lah, maksudnya mbak mempost ya cetek. Berarti kan ini sekali picik aja nih tangan begawinya nih. Nah, itu. Amun ngetik kan berkali-kali tuh. Iya. Jadi niat kada niatnya tuh kelihatan. Itu dasar pang. Iya, bujur, iya, Kak ai. Jadi jawabannya kalau yang bertanya masalah modal, menurut aku ini solusi ke sidin aja, hubungi ANS. ANS Busana. Busana gitu nah. Habis itu pulang orang-orang tuh berpikir nyaman aja jar anu apa namanya, ada modal, itu tadi sudah lah. Masalah perintis dan pewaris nih kayak apa? Ini pro dan kontra pang guys lah. Iya. Ada pewaris tapi kada bisa menjalanakan. Nah, ulun ada tuh menemukan. Ada perintis tapi bisa menjalankan. Ya. Ada jua pewaris tapi bisa menjalankan. Ya. Kalau ada yang diwarisakan kenapa tidak? Ya, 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 ya. Tapi bisa menggunakan. Tapi ada juga kawan-kawan tuh ulun mendengar kisah lah yang orangnya nih kada ada modal. Ini berkaitan lo modal lagi pang nih kada. Ya, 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 ya. Ya, tapi inya mampu, maksudnya tuh ada jiwa pengelolanya apa segala. Nah itu ada kayak orang-orang kena berkolaborasi antara yang pewaris tadi tapi tidak bisa bertemu dengan perintis tapi tidak punya modal. Bujur. Akhirnya jadi. Jadi. Bujur. Gitu. Tapi ada juga kawan yang inya tuh udah sugih dari lahir. Cuman karena inya ada kemauan lo, apa belajar kayak tadi kan, oh, jadi kasir apa segala macam. Akhirnya make sense lawan kuitannya kawa. Itu bujur. Lalu kawa dipakai. Bestie jadinya lawan kuitan masalah. Iya. Lalu kawa bertukar pikiran. Bujur. Tapi ada juga kayak mendengar kisahnya lah. Sugih banar kuitannya. Sugih banar lah. Sugih banar dah dari lahir. Anaknya aja kuliah di universitas. Wah, pokoknya ngeri lah di Jakarta tuh. Ada jua, tapi inya kada anu. Kada rasuk lah. Kada kawa. Apa yo? Inya kada ada niatan berusaha sampai inya lulus kuliah sampai apa-apa. Sampai inya melihat kawanan seangkatannya tuh berusaha, begawi sudah sukses. Inya belum jadi apa-apa. Tapi ada kayak momennya yang inya minta modal kuitannya. Dimodali kuitannya, kada jadi jua. Ada jua itu. Jadi ini sebenarnya tentang apa gerang? Cara dunia bekerja ini seperti apa? Niat, guys. Kita seorang pang. Iya, bujur. Ke pribadi seorang pang. Bukan masalah perintis lawan pewarisnya. Bujur. Kitanya kawa kada, mampu kada. Bujur, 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 bujur. Bujur. Itu pang, guys. Keren, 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 keren. Ya, alhamdulillah yang ditepuk tanganinya. Tapi kita simpulkan nih lah, sidin tadi intinya mau itu perintis atau pewaris. Bukan masalah. Bukan masalah itu. Sidin buktinya kan beliau nih ada kemauan lalu teturun apa? Dari kuitan. Dari kuitan tuh ada jua dorongan, ya lo, bantuan itu, dorongan itu, dorongan kuitan ini kada akan berguna ketika kita tuh menolak kah. Maksudnya kan andai kata pada saat itu pian mengarsi jadi dokter aja, kayaknya abah pian tuh melihat pian tuh lain loh lawan yang wahini. Sebujurnya abah ulun tuh handak mendukung aja ulun jadi dokter. Oh, malah sebaliknya lah. Tapi ulunnya yang bersikeras kayak kayaknya bah ai ulun umpat pian aja deh begawi. Dan itu apa respon sidin? Kenapa jar sidin? Kayak rami aja melihat sidin begawian kayak tulak tulak. Lawan kan kayak apa yu lah, binian lo. Ya. Binian nih kada tahu ke depannya kayak apa. Kalaunya kita berdiri di kaki sorongan kan kita kada mengharapkan siapa-siapa guys. Kayak itu. Jadi berpikirnya kayak itu pang. Lalu merubah. Merubah. Tapi ulun agak abah nih kalah, sidin tuh support banar, banyak banar melajari ulun. Sidin tuh sangat-sangat tegas lawan ulun. Waktu ulun begawi wadah sidin, dipadahi sidin anak buah sidin. Ini biar anakku bila inya salah, tetap tagurakan. Lain gara-gara inya anakku lalu kayak Spesial. Ngalih nih ditagur. Ulun bisa diampihi abah ulun gara-gara ulun telat. Iya betul sih. Gara-garanya kan apa yang diharapakan kah dari anak umur 15 tahun kayak begawi bujur-bujur tuh. Jadi ulun tuh banyak keluarnya. Pas sidin datang ulun gereda. Sudah ikam kada usah lagi begawi jar sidin. Ampih itu pian. Ampih, diampih sidin. Habis itu kan kayak apa pian? Dibari sidin bulanan aja. Oh, nya kan bulanan beda loh lawan gaji. Ya. Kayak itu. Jadi sidin menjulung belanja aja. Merasanya tuh kayak hampa banar di rumah. Bapak pian nganggur aja di rumah lah. Nganggur, bisa jadi pengangguran. Oh, bulik sekolah berdiam. Karena sekolah kan itu sudah lulus. Umur 15 tahun tuh? Iya, lulus SMP. Oh, hanyar lulus SMP? Iya, kan ulun jadi ulun ampih lo, lalu kayak agak membandel lah kayak itu lah. Ya ulun kira kan abah ulun tuh kayak abah-abah orang lo yang anakku binian nih kayaknya dipusut-pusut atau apa. Iya. Kada, ikam bulik aja gin, baapa ikam. Kayak tapi dari situ ulun belajar disiplin lo. Kada mandang apa anak kah siapa kah, yang penting misalnya masuk di apa lingkungan begawi wadah sidin, ya tetap anak buah jatuhnya kayak itu. Itu membentuk karakter. Itu bujur. Dari situ kayak oh abahku nih ternyata kayak ini sayang lawan aku. Lawan sidin tuh kada mau ka ai misalnya ulun handak apa lo, misalnya handak mobil misalnya. Kan ulun maantar laporan guys tuh bekendaraan. Bah, jaka tukarakan bah ulun nih mobil, kasihan ulun behujan bepanas. Soalnya ulun bisa bah harinya hujan labat nih, kayak apa ulun maantarakan bekendaraan lah ulun maantarakan ke Banjar. Iya hati-hati jar sidin. Bejas hujan ulun sepanjang jalan lawan kawan ulun bawa kawan ulun. Jadi kami di jalan tuh lawan kawan ulun si Titim, nya ngaran kawan ulun tuh Titim lo. Kena Tim lah bilanya aku bisi mobil aku bawa ikam, pokoknya aku ingatakan banar ikam nih. Hiih, jadi kami tuh bahayal di jalan, kami tuh lagi menaiki CRZ kah apa tuh mobil? Iya, iya. Nah, yang pintu dua aja. Iya. Itu. Bagusnya CRZ ikam leh jar. Kayak itu. Oh, sawat lah. Sawat dong. Cara mendidik orang. Keras, abah tuh keras tapi sayang paham lah. Kada yang anakku kayak itu kada. Iya, ulun merasa abah tuh bujur-bujur mendidik, jakanya sidin tuh cuman keras aja lo. Sidin kada mungkin sampai mensupport yang mulahakan apa? Toko. Toko, apa namanya yang mulahakan lemari tadi semalaman dah. Dari situ ulun melihat oh abah nih sayang lah sekalinya lawan aku kayak itu. Karena bentuk sayang itu kada mesti dengan elusan kan lah. Kada. Abah tuh dasar bujur. Lawan abah tuh kada kawa melihat ulun garing, misalnya ulun garing langsung sidin abut. Gitu. Jadi cara mendidik kan beda kan, mendidik sama memanjakan. Iya. Sudah jua sidin tuh kayak memanjakan misalnya dahulu tuh kayak bilanya ulun ranking 1, ulun dapat hadiah apa yang ulun handaki ditukarakan sidin. Gitu. Asalkan ulun ranking 1. Pernah? Pernah. Oh, tapi smart people juga berarti pian nih. Kada jua pang. Tapi apa, tapi apa? Tapi kan dari situ kepatuhan dimanja loh jadinya. Segala sesuatu tuh kayak ditukarakan sampai akhirnya mobil pertama ulun tuh pas ulun umur 20 kalau kada salah. Ulun nukar mobil halus. Mobil apa tuh, Datsun kah? Tapi hanyar itu himung banar rasa unboxing. Pian sorang lo kan? Lawan abah jua pang, maksud minta ganii. Oh, kada, maksudnya dari hasil pian kan? Iya. Wow. Itu ulun percaya banar pang rezeki anak tuh dasar ada. Ulun waktu hamil waktu itu ka ai, ulun berniat lawan diri ulun, Aku kada handak maulah anakku merasakan bepanas behujan, inya harus kada kepanasan kehujanan. Mungkin dari situ niat kita tuh dikabulakan Allah. Kaya apakah jalannya kada tahu jua ulun. Tiba-tiba rami ja ulun bejualan waktu itu. Kan patuh kaya sebulan Sebuting. Buting. Di toko tuh bujuran kah, sebulan sebuting. Itu pas hamil tuh masih sebulan sebuting gitu. Sebulan sebuting, pas naik ke 6 bulan jalan 7 bulan itu naik banar. Itu pas hamil tuh kan tuh? Pas hamil. Jadi ulun beusaha tuh sampai 9 bulan masih beusaha. Ulun beranak 3 hari ulun ke toko dah. Normal kan ya? Normal. Oh. Ulun anak-anak bayi habang ulun bawa. Semangatnya luar biasa ya. Kaya apa yu? Kaya himung aja kaya itu nah. Sayang lo bilanya disia-siakan. Lawan ulun di rumah ya sorongan jua. Ulun kan rumah belain lawan kuitan. Berumah sorongan. Di gawian kan ada kawan-kawan. Kawan, maksudnya bekawan anu admin, jadi kada kesunyian karena makanan bimbayan kada kemana-mana jua. Akhirnya anu lah, kabul lah apa yang pian handaki, maksudnya kada kepanasan anak. Sawat merasai Datsun lah anak, kada sawat dong? Sawat. Oh, sawat ya? Sawat merasai Datsun. Kamu ini kada ada lagi nih Datsun. Kada ada. Si Titi mah sawat merasai lah. Sudah ulun bawa, himung banar lagi. Pokoknya pertama kali mobil Datsun tuh Titim dulu. Jadi ulun bawa ke Banjar. Pokoknya setiap ulun, misalnya ulun berganti mobil, pertama kali orang yang ulun bawa tuh inya. Karena pertama kali yang mengawani ulun ke situ kemari tuh inya pang. Oh. Yang ketuju memalami ulun di rumah, kayak itu mengawani ulun misalnya kemana, inya. Jadi mahayal kita bahari lah CRJ. Iya, itu gitu loh bujuran. Oh. Tapi sekarang posisinya Titim ini apa pian nih? Pian libatkan masih lah. Kawan ulun. Masih ulun support, maksudnya itu misalnya berjualan, ulun apa? Ulun promokan kayak itu nah. Oh, kada pian libatkan di usaha pian kada? Kada. Pernah tapi inya kada mau. Oh, kayak Inya yang kada mau. Tapi pas pang tuh jadinya kawan tuh makin rakat karena amunnya sudah atas bawah ini kayaknya anu lah. Iya, inya pernah begawi di toko ulun. Tapi mungkin ya beda lo. Kayak bejarak mungkin. Bejarak lo. Jadi aku kada kawa soalnya kayaknya aku kita kayak maksud tuh berpisah aja daripada misalnya ulun menagur inya ngalih lo kayak itu. Inya yang kada mau ka ai. Padahal misalnya orang tuh dasar handak memanfaatakan lo, kawa banar tuh. Parakinya ya lo. Ya lo. Sampai dapatnya posisi di tangan kanan pian kan. Kada ada sebujurnya tuh mengawani ulun banar pang. Sampai wahini kan. Sampai wahini. Setiap ganti mobil pokoknya orang yang pertama lah. Titim, Titim Kamia itu. Berdua tuh lah. Kedua. Sahabat pian lah. Iya. Panjang mana sudah kita pandirnya. Tapi enak nangis terus nih. Intinya itu guys, berusaha bukan masalah perintis atau pewaris ya lo, bukan masalah modal ada atau kada ada, yang penting ada kemauan, mental kuatakan tadi. Yang aku simpulkan dari sidin tadi, ambil pelajarannya itu. Jadi gasan kawan-kawan tadi handak memulai usaha, jar sidin tadi mulai aja dulu, jangan takutan gagal. Itu intinya ya lo, Kak. Bujur. Nah, itu pang paling dulu yang kita bisa sampaikan di sini guys. Kita tunggu kena episode berikutnya lawan siapa lagi auk bepandir masalah berusaha. Oke. Kalau kayak itu kita akhiri. Skakmat. Suka-suka Rahmat. Nah.